Horas dihita salhutna na makasiholhon di akka perbinotoan tarimo ni ada siapa tahun di partikyanon alabo itu kami mengidotiki tu netway bapai narasumber nami di partikyanon ima amang rajai amat dasya lubuk batu na tinggal di Rengasden Klokate. Ya. Mulai ate mali Tuhan boy hay marhay pasok di partikyanon boy musero hami madapot to bapai tutongan di bagasna jalalas marparduma tusi harap datong murhan nami baba asan biat dapat hami tong akan naudina dinggani asa boy lampu pararat tami tong akka tarimo tusi habatahon na memang takas si hol rohatta asa mangararat dalam marbungaran jala hatus dapat dia tusi akka sudut no poso tarimo filosofi ni siapa tahu. Jadi songoni ma di partikeno bapa alatong do terpinggul nami bapai maringanan di Rengasden Klokon jala terbigi nami do bapai do ketua pusat di parsaku tahun na pitu sektor na dong di Rengasden Klokate bapa. Jabe itu. Langsung ni matutu dia nang salpo tong tarboto nami baritai bapai do tong na manguluhon di ketua pusat di punguan toga marbun na adong sa Kabupaten Karawang na te bapa. Jabe. Jadi las di sido say marsuku kami di rohana ni bapa. Ay takas do huboto hami jalata boto molo sanga pitu sektor main di pungua persauta Rengasden Klok. Suang songoni nang di punguan toga marbun sekabi Paten Karawang tong adong hubegi hami lima sektor. Namar pardo tusido apa? Ay songo dia nama bainon ni bapai mengaturkan hadirion ni bapa di akka partikian doho na mengajari di akka partukuan nang diulo bapai kurang lebih 2 tahunan tu akka sujud no poso laus buhado muse di bapai lau makkelola tiki na mangulahon di na mangalului japalan na loma sigano pari na adong boy pakot tadi tungani keluarga. Jadi tung belgar hak bapa asa bapai majo na patol hason asa anggiat lam mengatusi jalalas boy di boto akka dongata na di luar asa anggiat lam boy dipikirin na sida lam manalut na sida bohado sebetulna hasiapan ni mental ni sahalak na olo gabi mangulahon adat na gabi raja di Jolo manang na raja di Batu Jolo sada ulaun manang na sada marga partikenon kupasahat tu bapai di kumpartu na pateria sobi mulate Rosma jala gabe ma jala horas totong jumulo habe maksud tadi menutung adong diaka padohan na humurang manang na nahurang sikop diaka makatahon siya tahu itu tuh amang manang siya dia pe terpinggul hamu memang belum hadir yang niba dan hadir yang nasikop ale mo songo niga mamikiri ahama nabui niulahon bican bargubu dope bican sanga dope dilihat Tuhani marhagi paso ni bading ulu ni gaul jala ahado nagadebui kinadikon yakka donga tubu manang dongan nahumalia kita di dia hita maringan memang mula songo dihami amang natua marpikiran ala na ronggos tadope mangelulu yakka narikoti
ngalaho manguruti ngulu-ngulu sigado pari ngosong nami memang nani hais manugok dope nilok pabotari alai di umur nasongonon lungai kon saya dipangido nak kana tua-tua dongat tubu dohok na tua-tua ni huta nalaho maniok sada ugasan nalaho manguluhon sada perpunguan yak ke perpunguan nabong kali berperdemuat tu padohan di damang makining manang sedia pe di dulu hamu menam melosokon hami sendiri dada nama gudang manang matoras di bola pasugi alai totong do tada sonon asa dapot ya kapangatusion di patna perjulu roha nama ngalehod do jolma na olo ajaran do nangui jadi mengajari kir-kir manangi-nangi bakal makatahon ido nasa ini peok hatanina tua-tua melosokon hami sendiri olah ni kelas 2 eser nama di Bona Pasu di Hutatta asal di Margatta Marbun di Bakar mamitor so di Maharoa alanya kasihon di natutu ibang ulit kapandaraman lalu memaki itor tubur ma ujui tubur pe tongdo tusada huta nama cai tujung boldok di hita di hata hitan luduk mak luduk ujung luati dada arong boton halaki tadi sih dada arong boton gereja permingguan di sih manotok do halak Sunda di si Marina sialanido diujui sekolah iba kelas tolu saat tunatan mak SMP dada niat tulisan bahasa Batak kuetong do bahasa Batakon bahasa Inggris alana tangga dong be ni pasomal somal mulai sian high tech niba kelas tulis alai soni maharoa sialannya kasihon merohai menguruti musisi sekolah tu Jawa Timur nama tu Surabaya tambah siani masih sihon may mabunak mendapat tanda tutui tu tata tu makara tu napasukit janaido mulana ujui tidaklah mulat tu napasukit memang hati hai somonido haroa kapal motor na di sataron molo duli ba di sada bangku ni motor memang hata di hamna di pangarat tono mobil itu sedili anak kapal sataron do tiga ne ima buku buku jambar hata ini TTS dan jenis sasi tong madang net tu sanala ngeliling di Jawa ima na binoto melo di pasahak sada tiga babu ido bereng tapi diompasi ala memang terbuka audo hujaha jambar hata ima makinarang ni ipurus loji kalau si hobbing gawe dipaksa per tiga dari sataroma ikoni itu horong tapi ala sodom si Indonesia ni ba dicoba do mangoloi jalan dokon TTS odo dia darong HP soni do HP namasa di kota Syatar na belembon mulunga iin na ikonido ujung na gabi tiluhur mabarang na sunyat tusan ima kujabar hata na ataratai alam makilala iba sa pedang gabi mangan iba manuori gabi rekok madi iba bukui
nang sunya tusan apala bahasa Batak sejinahame ay nga sudah tiba mangan ala na ikom manuhori jala sejinahaan apedang niya tusa tutu badia malauroha mamikiri jala tutu ibe idok do iba nang selo ay bahasa Batak peso takas dinotole tinuhor buku jambar hata ido sa sitong na iba nang dok nak kining naulo marsiajar do nagayolo mangajari ido kapandohan nila tua na dinigi. Jadi mono say pinamana mo say dikini mo na pasugi tiba dorang sumarhasohotan mono lao na tutui sinuan persinuan niba tu sada ulaun ujuk manang pesta say persoalan do na bineren uno mula siya ni adong mo na lang di persoalan jambar juru adong mo persoalan na jambar hata adong mo ni persoalan jambar tulus jadi rohaku mengatang marohai batiki ada tong para persoalan do nido dipikiran ora do ke besi jaga-jaga ma datu-tuon mulo laut tu ilaon asa unang gabe marsoal to kadong tu so ni maro silakko HP ditikina se pinamanati do tiba tu sada ulau ni nang tusan HP gabe adong do tinggal pasi-pasi ni ada di rohani ba gabe binoto mulai saya marhata mangulusi nama mulo saya mangulusi abu ibe mulak alasan yang mulak do rohani ba dang riko di ibadat ya so ya tusan ima hati hai nagawi adong di rohani ba sauti mohado mengalapati itu sasitong na ada siapa tahunon nahulurang doon di hitabang sobatak song padok niat kadongan manggugay do di sebagian mardokon ada to lilu do jon mana simangulahuna ada dungga bisa pina domu hati hai alatong gabi nilai roha di zamani namasa eden sekolah minggu mardok kulunga pusat dulu dan mardaro dulu sekolah minggu lang nga sokon na mulai lomorohana di muna pasugito nga mulai binoto martad na jadi mula kayo martad na manugot-nugot binereng na tutudang marna masuk sekolah minggu gabi tarka roha wah tutu mo gabi iba do terlibat mengajari dan aku bisa sintong na basa bata tapi soal roha tusi ido hati hai jadi alanido seni doktor kadongan modal di bagasan hati goran dohot di bagasan tod di ido hita mangulasi ulaon tutu macai bakoldo taruli jala dapat pala kusi jadi nung gabi soal na liling ma naliling iba na terlibat mengajari sekolah mingguan tutu gabi marsiajar ma iba maredde marsiajar ma iba marbahasa Batak asabui do tiba maragedda ay hati hai dilapo do situa na mengajari sekolah minggu gabi bui ma liling ma dung liling nyambil alih par sekolah minggu las di hati hai do gabi adong di rohani ba na marsiajar taringot ni ada to dalam ido gabi sanido nak kening sona naroa memang natutui naujui di part na prajurit nahamu sanidokon naolo marsiajar doa mang nagari bui mengajar asal ma kirgir tinggil mananginangi makol makata unang gebe se marojor hita madok pangatusyo tanah sautiki apedang irope sikok alani ikut dabok doko dumut tamang na tutua tuak kahatan ni namalui molo HP gudang na tatusi amang na tutua gumudangad do na so tatusi termasuk ma ada to
dipikir-pikir dong anak kasuduk no poso makilala mangulau na dati sia-sia doi bakal dong na madokon ay tradisi na julu doi tapi sa sitong na dong pinadumu tuha Kristeno no edang be ugamo na parjulu hita nanya no punta ugamo parmalini molo pinadumu do tuha Kristeno ton nungata parhatopot Jesus do si pelua di hita jalaido ile bunduk buta molo se pinato biar hatopo do tikosiad do habe nang dang marugamo pukta na julu takas do mameo na sida di toddi hamonaroni dihita do akka na mangulahon manang oknum na olo sala na gabi adong sipata madok di nahwang siko pangat ni ada ton nagabe tradisi nasala na diulah-ulah kon musi sahabat tapi menurut saya pinamana di siapa tahu taparwaw mamang na tua-tua nang nunga di apartemen tinggal di halak kita akka na di ibu kota Jabodetabekon totong do say di jururi di buhuti do boha asabui molo marhasa hotan yanak pun tu na sa suku niang ima tu hita sama hita bang soba molo pe sipata kasuduk na pose kana kota yanak pun di do manak kana tumuai di topot buru ni halak sileban isarana buru Jawa gabi di pamasa mabel marga manang di paain tulang asa marmarga sasitong na asabui do di parsangapi hula-hula nai marhite mangula-ula ada siapa tahun maparsangapi na tutuai maparsangapi na tua-tua atau orang tua itu ima iho-tiho ni ada ti nagabibui talapati pakorhonna narina dinggan di mulu hita bang solata nang tinggal di pangaratoan manang di impor di salani dinggam manyang sunggoda tua-tua di sihon roham takasma unang muba jala unang mose molo ada siapa tahuton sada tali pengikat doon nama dari sunak kaholong yak kana mardo batun yak kana marhula-hula dohok mardo amanang bohape dihakam ada siapa tahunido nang akka parpamilioni dohot partuturan gabi sangat ma akka pajumuni nang akka tutur ni akka sisolhoti molo diulahon ada siapa tahuni alaidang mamadok molo someradat kurang do etikana manang santun dah alai molo buiding ke diulahon dati tong diikuti zaman era noengon nauli makut minadinggan dang sudah nai ulahono saluhuna nang dia kataun era kemajuan kira songonido amang na tua molo songon riwayat di suku-suku ni rajai nama naringoti songon asal usul nami naujui dan teramatan na tutui nakining di suku-suku na padua do patuluhon ima taringot di mohado tutu mangulahon maniok sada-sada punguan namong gali kitua persedaan manang dilokok kamu songon di pangarap pro kitua umum ni sada punguan nabulon pasang tahun sekecamatan dohot sekaligus bersamaan maniok sada punguan tuganay pos-pos na masahay nuayin gitu gamarmong si Kabupaten Karawang kuhut mangulahon ulam niba si Ganupari kuhut muse mangulahon molo si diak kapanginuan na tutuy mangulahon adat tu Jabodetabek molo yan ang natutua gabenong madiiba padohan yak na tutua na niteot di dasar roha ikon tading do narikot dibayan na rumikot
rikok lu sudi ulau alai marsiriko tido di ombas dan adong nalu dia partikia cok songonido nana alai ku tinggal hodo sudi ulau na sopala haru mapakorhon nawina dinggan jala ido di pangido akan na tua asamono gabe raja na pinajulu hita rado tattama parangit ala nunga habis beti kiniba maniok kungon na bulonon dua sekaligus hakituan umum totong muse pinatupa partukuan adat di dogat tubuniba partukuan adat dohot robo tuga marbung sekapate karawang dohot partukuan hule-hulei raja parna di tanah mereka sedih lokon tentu memang nangadong beti kiniba na tersisa untuk hal na asing. Jadi tinggal memikiri monomor nginon on subut museum alai pos maro dang bawas jol ma ditermesa jalan dang lu ja aik padi monomor perumut tinok kemunaya mang di masa di pandemion ketika salpu di masa PPKM di dokon ya adu ujui ulau tertunda pesta ujuk di gedung marpungu pehita di huta Karawang dan Bui kiado wiok di partikiani tertunda zakwan lima marsina tulu marujung na tua-tua nirongan di huta rengas teklokon pi itu marujung na tua-tua nirongan tubuh dohok boru toga lepos-pos kepate Karawang walu 15 ditikina bersamaan ala kitlo umum doi baikun hadir doi ba disude ulau ni umuan na di sektori memang dang terrajumani ba ala Tuhan itu mengalih hubung jala ido tikos na sikok dusude jala mudo ni ulau ni tinggal Muhammad makari koton dia nanai si pajuno dia naruni molo narumi kok dope memang marleha-leha tu tertading ma ulau ni itu masuk mamuse new normal bui muse marpesta hut ono do sipata saborngin dua ulau gabe ikon bui ni ulahon alami situasi bicang gabe bui termasuk ma melokon na tutuy nak kining marhata marsinabul melok kamu mau dipangarap tono mau dihitan baca parahatan inna sangat doa mang na tua di bulan-bulan Desember 2021 sangat doi badong tolu minggu Jumat marsinabul Sabtu marsinabul Jumat marsinabul Sabtu marsinabul kalau patari nama amang na tua mangulai batu jumani alai mulai ati mai Tuhan satu tikion memang basado Tuhani iba kasakahi pasod dia mangulahuni sudi totu dangalan ibu bumi alani dingga basani Tuhanido mangalehon di iba hari pason buhu asa tukbu ini ulahuni menutung pe sipata orang sikop ni ulahun ulahuni batotong do iba say magdok tuak kabunani hasuhuton nang doak jay waktu di Jakarta nang di Karawangon ba ido pe nabui tarulahun iba jalan memang neka partikian sipata olo son na humurang suara niba maka tahu siapa tahun alami rombang manang na jolok ni ulau ni di hari Jumat tu hari Sabtu alai puji Tuhan mak cikok dubu sudah mudah-mudahan mak sobat talian di sudah kita na di Portibion tumibu mak salpo pandemi sapulusion asabu de mak dinggak kita sudah dengan dohok perekonomian di kita khususnya di bangsota negara Republik Indonesia. Jadi seorang mahita bangsa Batak jalahok mahita diakka ada siapa tahotai ay takas dui dang malalui tupati dohot hatan itu hatta. Saya masih hohok mahita melestarikan ma pahoton ada ton
asa gabe sada kibanggaan on nang tuak kasudut na mangihut bui totong na sili berganti magunahonon boleh doko kamu regenerasi sialanido di balgani rohaki na patupahong partukoni dia kasudut na poso asa adong niang musi tujolo jadi mangunahon ulau siapa tahunon jalamui dinggan duminggan nian sian pangulahonon ni alai tu ikon jolo dapok nan nian ahadong nagabe unok dohot pangatusion hakiki nasa sitong na nanay mangulahon ulaw siya tahu. Ito tu dangadong pala sihirimon parbuwe siya ni monubentuk na mati. Jala monogabe na yung raja na pinajulo so kamuamang natutua monogabe ido na nang tujuan muna bernik doon ng taon muna ay belum tentu pasahaton ni parulaw ni parugasan ni na pinangido ni rohami ima sinamok na nihirim ni alay nang madiula hokoy siyang belga ni roham dohot burju ni roham alay makirit po paso-paso siya Tuhan ibaga sa kahipason hamu baga sa kahipason damang mono na mangula sila mo ido tangiang pangidoon yakka na mangula manang raja na pinajulo di punguan nang biarka para daton siya matakontay. Mulutong kumurang diak kapagdohan manang diak ka na pinatolhas di pat na padohonon tersingot ni adat siya matahon manang filosofi ni adati manang teritorial adat jadi ujungnya nona sa gabi berkesinambungan tutorial adat matakon totong iba maksud tadi asa na pinamorhak niya kapanuturi ido na pinatolhas jala memang mananginangi dia kahata ng tumua ng jumulo ido amang natutua na di perpami asa gabi tuk kami makatahaw siya hatahaw ng mahal jadi mengate madidamang na makasiholi siya giat matiku torop dongan ang sobatak dia kasuduk na poso makasiholi jala nanaing olo mangulahonon ala holong dohot nanaing mangula ulaw nadinggan di bagasan pasauran ni kita ng sobatak. So niya mang natutuan na mo pinatolhas tariyo ni Panginoon do suku-suku ni natutui walu si hami dohot dinggan dalam lutuan dong nahumurang totong hami maksud tadi dinggan mahita masih tuturang wala ti madidamang agabe atau pau suku-suku sehingga merejang mo tadi bagasan hai pason oras na kita sa na wala ti Horas bangsa Batak mga tarulihita diak ka boda nauli bisa luhut nang ditariason ni Bapai Osroha tujulanon asalam marbungaran sudi natahasihol honon boy tetap saling mendukung asa anggiat lamar bumarat tong video nami itu part berikutnya so ini mah cabe marlabo khusus yang hami di partikianon maju bangsa Batak